Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Covid chungchang ho hin seikit u hitin, Covid hi China gamsunga hi ahat lheh jeng tan, hijeh a chu phat masa video kana seina a jong chu 37 million ho hi nikhat na Covid-19 vei China gamsunga hi amudoh uve ti ahin, hiche ho hi ei Indian paova ihet theina diuva chu ahile, crore 3 le lakh 7 lang hi nikhat na hita chu Covid-19 ana vei jeh in, China gamsunga hospital ho jong hi a full in, akhenkhat hin koima jong a hospital sunga hi alutsah poi, hijeh a chu avei ho jong hi hospital polanga hi dimset in aum uvin, mi tampi jong hita chu athi e tia jong chu kana sei ahin. Chule media jat chom chom jong hin China gamsunga hi 5000, 10000 ti hi nichenga thi dinga jong hi ana sei uve tia chu mu ahin. Tua jong hi China news ho akimu dan dungjuia chu China ho hin ni thum bou anei tai ti ahin. Ni thum bou anei u chu, mi hijat pi hi ahung dammo a, ahung nat teng le hin thisan ho poimo ahiuvin. Hijeh a chu thisan tua China a blood bank ati ho, thisan kholna ho a jong hi tua hi ni thum a ding bou aum tai ti ahin. Hiche ni thum jou teng le hin China a hi apun apun a mi hi ijat ham khat thi dinga jong hi mu ahin. Hijeh a chu China hin gam dang dang ho a jong hi panpina athum e ti ahin. Hichea hi tuchan geiya vang hi koiman, amaho gamin akithopi e ti vang chu akimu poi, hijongle thisan hahsat jeh a hi mi tampin hahsatna atoh in, China gamsunga hi ni thum jou teng le hiche a thisan khol ho hi ahung kichai teng le hin, hita chu mi tampi thi dinga hi mu ahi ti ahin. Hiche detail deuvin ihet theina diuvin in sei u hitin, China gamsunga hi ichan geiya hahsatna um a ahilouleh thisan ho hi itobang ham ti ho hi hin sei u hitin, chua jong hi gave leu chun article tampi tulai tah a hi, akoi koi gam news hijongle hiche chungchang hi aha kisei lheh jengin, tua hi China gamsunga mi tampi Covid-19 natna jeh a hi hahsatna atoh uvin, chule thisan ho hi ni thum a ding bou anei tauvin. Hiche ni thum jou teng le hin China gamsunga hi itobanga hahsatna um a ahilouleh milham ho, hiche damlou ho hi mi ijat hung thi ding ham ti hi seithei ahipoi tia hi mu ahin, chua jong hi gave leu hen mi bed mu jou talou, hospital a mutna mu jou talouva, hahsa tah a hita chu apolanga jong hi um uva. Nupi khat video viral tah khat na kimu social media ho a jong chu hospital a hi alutsah nom poi, apolanga atouna a hi akhosih sang val a hita chu athi e ti ahin, ama keu hilouvin adang ho jong hi hita chu athi ding hi ve a, hita chu um jeng u ahin ti chu gakhoi ding jong chu agakhoi kit uva ahile amaho jong avei uva ahile chun amaho chan geiya jong chu boina atoh diu ahi jeh a chu avei ho hi athi ding bou ngah a hi avet tho jeng uve tia jong hi mu ahin, tua hi India ten jong hiche chungchang a hi nasatah a demna anei uvin, World Health Organization, WHO jong hi India in nasatah a demna anei ti ahin, ajeh chu Indian vaccine ho ihet diu ahin, Covishield kiti chu UK a kona kila ahi tia chu kana sei tan, hiche chu imacha aboina umpoi, approve ana bol pai uvin, ahinla Covaxin kiti pen, Covishield kiti pen chu Indian made ahin, hiche hi India a Indian vaccine hi approval abolna diuva hi lha ijat ham khat asuhlut uva hita chu WHO in jong Indian vaccine ho approve ana bol vah lou ahin, ahinla hiche laiya chu China vaccine ho hi approve ana bolpeh gam uva, China ho hi ana kikap gam u ahitan, hijeh a chu tua hi WHO in jong sei ding ahet lou tobang ahin, mi tampin a-oimo u ahin, hiche tobang vaccine hoilou, vaccine a kiprotect jou lou ho hi ipi bol a WHO in approve abol ham tia hi mi tampin oimona anei uvin, ahinla WHO leader langa kona thudon kimu ho a chu ahile, amaho hin China gamsunga hahsatna ana tam jeh a chu emergency a approve ana kibol ahi tia jong hi donbutna apeuvin, hijongle hitia chu gamjat chom chom ho hin nelkalna aneiyuvin, WHO in jong thil phatah a abol lou jeh a hiche tobang gentheina hahsatna ho hi atoh ahi tia jong hi mi tampin ana seiyuvin, hichea jong hi gave leu chun India hon China vaccine WHO hon approve abolna demna nasatah a ana sei ahin, a video ho jong navet nom uva ahile hiche Twitter a kona chu nana vet thei u ahin, India in jong tu chunga hi imacha dim neilouvin China hi ana minphah in, China vaccine hiche tobanga hoilou approve nabol jeh uva tua hi China gamsunga hahsatna ichan ham khat toh ahitai tia jong hi India hin WHO chule China vaccine ho demna thu ho hi ana sei tia jong hi mu ahin, China gamsunga hi tua hi blood ho ahung sotna jong hi ti chu ahung hahsatna jong hi koima jouse hin hospital ajon nom tapouvin, ajeh chu koiham khat chu aveilou, Covid veilou hel khat jong chu thisan pea che henlang, ama jong chu hung vei kha ta henlang le aman jong hahsatna atoh ding jeh a hi koimachan hiche blood donate dinga hi che nom talouvin hitia chu a in a in a akikhum tup uvin, hijeh a jong hi China gamsunga hi nasatah a thisan ho hahsatna hi atoh ahi tia jong hi mu ahin, China ho hin tua hi internet hospital tia jong hi hospital jat chom chom ho jong hi ahong pan uvin, hiche hospital a kona hi video call a kona hi instruction apeuvin, hitia hi nabol ding, hitia hi nakijen ding ti chan geiya jong hi amaho hin online ho a hi hitia chu guide abol uve tia jong chu mu ahin, hichea jong hi gave leu chun internet hospital tia hi China ho hin internet hospital ho chan geiya jong hi ahong pan tauve tia jong hi mu ahin. Ahile tu hin thisan chungchang isei u ahi jeh chun thisan chungchang hi eihon jong neokhat iga het theina diuvin houlimna neocha ga nei leu hen. Thisan ho ihet diu ahin, mi tampin thisan type jat chom chom hi kinei ahin. Akhen khat hin A kinei a, A a jong hi A plus, A minus ti um ahin, A negative, A positive ti ho jong hi kinei ahin. Ahinla hiche ho chu ga sei sao leu hen hung sao val ding ahin. Tua hi O positive le O negative chungchang neocha ga sei leu hen, O negative le O positive bou hin thisan donate ho hi aha bol thei pen ahin. Ahile O positive hin koi koi hi support, koi koi hi donate abol thei ham ti ahile, A positive ahin, B positive ahin, O positive, AB positive ti ho. Positive ho sese hi O positive hin hitia chu donate abol thei ahin. Iga het theina diuvin diagram ga ve leu hen, O positive mi khat chun hoitah a thisan apeh thei ding chu ahi tengle, hichea positive ho jouse hi O positive in apeh thei ahin. Ahinla nang A plus namu a, A plus na group ahi ahile chun A plus bou napeh thei. Ahinla all O positive le O negative aphatchomna khat chu O positive hin ipi A hihen lang, B hihen lang, ahilouleh AB hihen lang, O hijongle positive kiti jouse hi O positive hin apeh thei ahi ti ahin. Aban le hichea jong hi negative chungchang ga sei kit leu hen, O negative hi ahi tengle O negative nei ho hi mi vangpha tah ahilou ahile super human tia jong hi sap ho hin amin jat chom chom ho jong avouvin. Ajeh chu hiche type O negative ho hin koi chu hijongle negative hihen lang positive hijongle, hichea diagram ga ve kit leu hen, negative lang jong apeh thei, positive lang jong apeh thei, abona hitia chu O negative hin abona hi apeh thei ahin. Hijeh a chu tu chunga China gamsunga jong hi hiche O negative ho hi matah a ana bei ahitan, tua hi O positive ho bou hi neocha um ahin. Hijeh a chu tua hi China ho hin ni thum bou anei uve tia chu ana sei u ahin. Hiche O positive, O negative kiti ho hi eiho India a toh iga tekah ahile China gamsunga hi 0.3 ti ho bou hin O negative blood group hi anei uvin. Ahinla India gamsunga toh te dinga hi India ho hin hiche sanga tamjo hi anei in, chule India a hi, hiche tobanga boina, tuletua China ho boina sanga jong hi India gamsunga jong phat masa chu ana boi ahin, hijongle India in hiche O negative person tile hen, O negative nei thisan group nei ho hi India gamsunga ana tam jeh a chu phat masa a jong chu, imacha boina ana umlou ahin, ahinla India toh China tekah a chu China a hi 0.3% ho bou hin O negative nei jeh uva jong hi amaho gamsunga hi hahsatna tam dihset ahi tia jong chu, news mu ahin, tuletua vang hi i vet nai le China ho hi gilou ve, agilou ve kiti vanga hi agamsung uva hahsatna ahung toh tahtah uva, ahung thi ahilouleh aumdan ho tuletua aboi dan ho i vet nai le chun lungset aum lheh jeng uvin, tua eihon mun jat chom chom a, gam jat chom chom in Christmas ho jong, hita chu celebrate i bol uvin, i mang uvin, kipah tah a i mang uvin, ahinla China gamsung hi i vet nai le chun tuletua hi amaho hin imacha mang theilouva, hita chu agamsung uva COVID-19 jeh a hi genthei tah in aum uve ti chu tunia China gamsunga COVID-19 hahsat jeh a amaho hin ni thum sung a dinga bou hi thisan anei tauve ti ahin. Akhuti ahile chun mi tamtah hi New Year mu phalouva, ana molem ding jong hi hung tam lheh jeng ding ahin, hijeh a chu pohnat aum lheh jengin ahinla, i gah het theina diuva chu tuletua hi India in jong, South Asia lang ho hi vanleng ho hung lut ding ho jong hi hoitah a test bol ding, India gamsung ahung lut teng u jongle hoitah a test bol ding, quarantine bol kit ding, hiche teng le bou chun India a hi lutsah ding ahi ti ho jong hi phatsahna anei tauvin, India gamsunga hi South East Asia lang ho mong mong hi ahung lut diu ahile hoitah a test bol dinga jong hi India in jong thulhuhna anei tai ti ho jong chu i het theina diuva tuni Kuki Channel a i gah kihilchet theinau le China gamsunga COVID-19 umdan ho update i hin bol thei ho hiche chan chu ahin, nabonchauvin Christmas chibai kahin bol in, naboncha chung uvin kakipana kahin seiyin ahi.